اون فوا تقدر دير لا ريزيرفاسيون ديناميك، هي ملي كنا شحال هادي كنغازيرفيو ان طابلو انت مثلا تي 5 كيسا، هذا سي ريزيرفي ستاتيكمون، ميمكنلكش تموديفي هاد خمسة، و اون اي با سيغ بان خمسة هي لا تاي اللي غيحتاج ليوتيليزاتور، تقدر تكون قل تقدر تكون كشر. دونك شنو كنا كنديرو واحد ديفاين، واحد لا كونستانت غونتين، وكنعطي واحد الرقم كبير مثلا 10000 100000، نعطيها 100000، ومي كنديكلاريو الطابلو ديالنا كنا كنديكلاريو بديك غونتين. ومن بعد عاد كناخدو بيتي تان من ليوتيليزاتور، اللي هي لا طاي اللي غادي يحتاجوها، وكنخدمو بها في لي ديفيرونت فونكسيون، وكيكون عندنا واحد غون تان مون بيتي تان ديال الفائض ديما ضايع، كي نو اكسبلواتي، واحد لا طاي نو اكسبلواتي. دابا ملي كنقدو نديرو ريزيرفاسيون ديناميك ديال لا طاي ديال لي طابلو، غادي نحيدو هاد الضايع هذا اللي كان عندنا اترافير لي بوينتر. دونك لو برينسيپ هو بحال هكا، غاتكري ان بوينتر يكون لو تيب ديالو لو ميم تيب ديال لي زيليمون ديال الطابلو. سوبوزون بغيتي تكري ان طابلو دو تيب انت، ياك ونحاول نكتب هادشي. سوبوزون اون فو كري ان طابلو petit int de taille, et sa taille sera lue dans une variable n après exécution. Donc le principe c'est comme ça. La première chose, il y a une allocation, l'allocation dynamique à travers des fonctions stdlib.h. On a la bibliothèque stdlib.h, il y a plusieurs fonctions qui déroulent la première chose, il y a la location. Deuxième chose, on dirait une vérification. Dima, une vérification. On vérifie quoi? Si la location a été réalisée avec succès. Réalisée avec succès. On arrête le programme sinon. On arrête le programme sinon. Nous avons un douche à la syntaxe. Troisièmement, on dirait utilisation et exploitation de l'espace alloué, dynamiquement bien sûr, dynamiquement. Ou quatrièmement, libération. Quel libérer de l'espace, c'est la même. Voilà, c'est une exploitation saine de la mémoire. Le procédé, il est plus compliqué pour nous, mais le résultat, il est meilleur pour un programme. Je récapitule un peu. Dans la gestion dynamique, elle permet de réserver dynamiquement la taille des tableaux, et cela après exécution, un grand avantage, ou exploiter des structures de données. Différentes. Différentes avec leurs avantages et inconvénients après exploitation. Je structure de données un cours spécial les structures de données. Les structures de données ou le واحد قريته و شفتو هذا هما لي طابلو. دونك ان طابلو شي حاجه اللي دايره بحال هكا، سي دي كاز كونتيغو فلام و دام الاخرى. لا دوزيام اللي كتشاف نورمالمون في المقررات اون جينيرال في جيني انفو هو هي ليست، لي ليست شين يكون عندك واحد لا ستركتور كتخيا كدير هنا فيها لي دوني، مثلا اللي كان ان طابلو 0 1 3 4 5 هنا كدير 0 وهنا كدير ان بوينتور، هاد البوينتور غادي بوينتي لواحد كاز اخرى في لا ميموار اللي يكون فيها لا سكوند انفورماسيون هي واحد، وهذا يكون عندها واحد البوينتور فيغ 3 وهنا يكون ان بوينتور فيغ 4 اكسيتيرا تو كتسال. دونك لافونتاج ديال هاد لا ستركتور هي ان بيرمي لانسيرسيون فاسيلمون، بغيتي تانسيغ ان اليمون كتحيد هاد لا فلاش كتزيد واحد اليمون هنا مثلا 6
كترجعوا كي بوانتي لهنا افكتاسيون سهله وهذا كتافكتي لها. الوغ كو هنا الا بغيتي تزيد دير 6 راه خصك ديكالي هادشي كامل ودير 6 هنا عاد تهبط على 4 و5 كيفما شفنا في لابارتي ديال لي طابلو. لي ستيني ما غاديش ندوي عليهم بزاف هاد الحصه في جو بونس بو كيكون سي اور بروغرام هما سي اور بروغرام ديال السيت محال واش يحطهم ما عندهم ما غاديش يحطهم ما غاديش يحطهم كاع دونك سي با لا بين نهضرو عليهم مي مزيان تعرفوهم حيت هو راه هضر عليهم في الكور. هادشي غير بوغ لي دونك لي دو بوان اللي كنت قلت عليهم لي دو بوان اللي كنت هضرت عليهم هو اول حاجه هي ريزيرفي ديناميكمون لا تاي ديال لي طابلو ابخي اكسبلواتي دي ستركتور دو دوني ديفيرونت افيك لو افونتاج اي انكونفينيون دابخي اكسبلواتاسيون حيت ماشي غير لي ليست تشيني كاين حتى لي زارب ولي كارت دونك سي بوز اون فو كري ان طابلو دو تشيب انت سا تاي سوغا لو دون فاريابل ان ابخي اكزيكوت لي زيتاب هو ان اول حاجه كدار هي لا لوكاسيون اول حاجه كدار هي لا لوكاسيون ثاني حاجة كدير هي لا فيريفيكاسيون ثالث حاجة هي لوتيليزاسيون اكسبلواتاسيون ديال لاسباس الو ديناميكمون ورابع حاجة هي لا ليبيراسيون. غنحاولوا نشوفوا كاع هاد الزيتاب بيان سور اول غتكون اون ديجا لو لا فاريابل ان يعني درنا واحد سكان اف سكان اف بورسنتاج دي ان لادريس دو ان بوغ ليغ ان لا فالور ديالها تقدر دير ليها ميساج هنا برينت اف دوني لا تاي كو فولي ديال الطابلو. دابا ندويو على لا سانتاكس سانتاكس دو لا لوكاسيون ديناميك اسمون كي ريكوت pour la syntaxe. Maintenant, on a quatre fonctions pour la location. Plutôt de l'âge, on a la de la fonction. On a la de la fonction pour la location. Maintenant, malloc, alloc et réalloc. Après, on a la allocation. Alloc. الوك راه كتعاود فيهم كاملين هنا عندنا مالوك وكالوك كي رياليز اكزاكتومون لا ميم شوز بواحد لا ديفيرونس ان كالوك كدير الانيسياليزاسيون ديال داكشي ديال لاسباس اللي غادي تيزيرفي ومالوك لا وعندهم دي سانتاكس ديفيرونت مي عندهم ا بو بري لو ميم رول داكشي جمعتهم في السلاش ريالوك كتموديفي واحد لاسباس كو تي الوي ديناميكو بحال قلتي ريالوكاسيون ديك ريالوك ريالوكاسيون يعني شي بان لاسباس اللي كنتو ريزيرفي ديناميكو اما ما كافيش اما كبير بزاف بغيتي تنقص منه غتستعمل ريالوك. هادو كاملين في اس تي دي لي بوان اش دونك الفو فيغ اتونسيون انكلور هاد لا بيبليوتيك تحت اس تي دي اي بوان اش ديك اس تي دي لي بوان اش غنشوفوها ملي ندوزو لي زيكزومبل و لا ديغنيغ ولا فونكسيون ابخي كنديرو بور لا فيريفيكاسيون كان سي افيك ان اف دونك كان فيريفيو ل داكشي لي دات لي ردات لينا مالوك او لا اي وحده من لي زالوكاسيون دونك اف هنا غندير الوكاسيون سي جوست دو بسودو كود ماشي سي دونك اف الوكاسيون نول دونك ايغال ايغال نول كنديرو اكزيت نديرو اكزيت في البروغرام. اكزيت شنو كدير بحال ريتورن في لي فونكسيون اكزيت كتوقف البروغرام كيف ما ريتورن كتوقف اون فونكسيون اكزيت كتوقف البروغرام ديال كامل كاع داكشي اللي كتروني دابا كتوقفو اكزيت. شوفو شنو كانوش ديك كيسيون مقصود و ابخي لا فيريفيكاسيون غنديرو التريتمون ديالنا هنا صافي غاتخلى نبورتو كو على حسب داكشي اللي بغينا كنديرو لو تريتمون ديالنا و لا ديرنيغ ايتاب سي فري. دونك شنو كتفي لا لوكاسيون
لوكاسيون ديالك. هنا ندوي على هاد لا لوكاسيون ميت، دونك كنشوفو لي زيتاب ديالنا نحاول نخطيهم بالخضر. La première, il y a la location. La deuxième, il y a la vérification. Troisième, il y a le traitement. Et quatrième, la libération. Le premier exemple, c'est réservé dynamiquement. Ou le même exemple que nous avons réservé dynamiquement. Un tableau int je dis cas donc l'équivalent d'il head à dire statique int t 10 mais qu'on a canal proche à la vie on a le dire à dire d'abord dynamiquement et la question comme dit maintenant vous voulez qu'on a le nom du tableau c'est un pointeur vers la première case du tableau donc la même chose d'abord le nom de l'espace d'il y en a un pointeur et qui reste finalement les pointeurs. Tu as créé le pointeur, il y a des pointés liés vers des choses qui sont réservées à une dynamique. La première étape, ça va être de créer le pointeur. On se met au P. Ou le type dialogue, le même type des éléments. Donc, les éléments de la table de l'écran de int, le type de pointeur, il y a une int étoile. Je me suis fait le cours des pointeurs. Donc, int étoile. C'est la première étape, premièrement. D'abord, nous avons les étapes de la location dynamique. Rappelez-vous comme malloc. Donc, pour malloc, c'est simple. Et va recevoir le retour d'IALA. Malloc, un ajout des arguments. Un argument plutôt. C'est la taille en octet. La taille en octet de l'espace. La taille en octet de l'espace alloué. شحال بغيتي دابا شحال بغيتي من كاز مثلا في لا ميموار باش بور الوي ديناميكمون ان كاز و ان راه بيان سور سكانيت فيها في الاول ولكن لو بروبليم ديال ان سي ني با اون تاي اون نوكتي وكيف ما شفنا في الحصه اللي قبل بور افوار لا تاي اون نوكتي كنديروا لا تاي اون نوكتي دون فاريابل دونك لو كا ديال ان. On a rendu un commentaire, donc taille de n en octet, et deux points. Type de n, c'est le type, type de n, size of type de n, size of type de n, multiplié par n. C'est-à-dire, la taille en octet, ديال ان دونك الا كانت ان انت هنا غدير سايز اوف انت ملتيبلي بار ان لا ميم شوز هنا اللي غنديرو هنا سي لا تاي اون نوكتي دو لسباس الوي دابا شحال بغينا من كاز بغينا ان كاز دونك اكزاكتومون غنديرو هاد بويسك ان سي ان انت تي انا سايز اوف بي غوسوا مالوك سايز اوف انت ملتيبلي بار Voilà, étoile c'est multiplication. Donc, comme ça, c'est comme pointeur ou chose. Donc, size of int multiplié par n. Size of, bien sûr, c'est comme la scène, il n'y a pas d'espace. Le cas, quand tu dis qu'on a réservé l'espace mémoire. Le cas, bien sûr, on a atteint le n, mais n, on a atteint le 10, c'est après l'exécution. On a exécuté le programme. On a tout le 10. On a appliqué le 10 d'un coup. On a un nouveau programme. On va tester des io.h. Include stdd.h. Int main. Le principe qui fait maintenant, on va faire un créer les deux variables. Int p. Int n. N a tkun هي la taille dynamique. علاش dynamique حيت ما غادي نغازيرفيو ما غنغازيرفيو l'espace ديالنا après exécution. Donc la première chose
on affiche un message comme quoi, données, la taille de l'espace vous désirez allouer. La taille de la taille du table, donner la taille du table. Après, on stocke le chiffre de l'utilisateur n, au canapé ou l'adresse de n, on stocke n. On a déroulé les différentes étapes. Au Haja, on déroule la location. Donc, pour avoir la location, bien sûr, on malloc la taille en octets. Donc, la taille en octets, c'est n fois size of le type qui est n, qui est 1 inch. هذه غادي تعطينا غادي تريزيرفي لنا واحد سبات ميموار دونك شنو غادي يوقع ملي كتابولي مالوك مالوك غادي تباركوري لا غام ديالك وتقلب على واحد سبات ميموار اللي خاوي وعندو لا طاي ديال ان اون نوكتي سيبوزون ان ديالك هي 4 هي 10 اذا كانت ان هي 10 و اون نوكتي و ان سيت ان انش بيسكو لا سايز ديال انش واحد و 4 فلا طاي ديال اون نوكتي غتكون هي 40 40 اوكتي وكتقل يقلب لو اس السيستم سبوتاسيون ديالك كيقلب في لاغام على 40 اوكتي خاويه ملي غادي يلقاها لادريس ديال لا بروميير كاز تما لادريس ديال لا بروميير كاز تما غادي يحطها في بي دونك ان بوتي شيما بوغ اكليير سير سا قلنا ان هي 10 دونك اون اوكتي سافا دوني 40 اوكتي على ود سايز اوف انت هو 4 هنا في الحصة اللي قبل سايز اوف انت سي 4 إذا كانت هذه هي لا غام يعني الزاد اللي كانت وهنا فينيتي دو كاز بلاش اللي عندنا غنمشيو نقلبو على 40 اوكتي يعني 40 اوكتي مقادة سيبوزون قيناها هنا فهاد السطر هذا هادي لا بخوميييغ كاز نقولو هادي لا بخوميييغ كاز هاد لا بخوميييغ لادريس ديال هاد لا بخوميييغ كاز هادي سيبوزون سي زيرو سي فان دو سي على ود سي اون اكزاديسيمال دونك لادريس ديال هاد لا كاز وكاع لي زيليمون لي كاينين ابخي هي الطابلو ديالنا دونك غنسيبوزي كنا هنا عندنا 10 ديال plutôt 40 octets, on a 40 octets fois de la ligne, on a café pour réserver le tableau. À 0, c'est 22, il est retourné le commando. Donc, je me suis dit que le flaram, à la chibla sa café, je stocke 20 octets. Une fois que le câble sa café, je stocke 20 octets. L'adresse de la première case, à détendre, il est retourné là. Je me suis dit que je la ligne, puis il va recevoir dès que l'adresse. Donc, le résultat d'hier, chibla sa frappe la mémoire, il connaît un peu PDF. Le contenu de l'eau 0C22. Donc, on a dit que j'ai le bel P. Qu'est-ce que nous faisons? C'est un pointeur qui pointe vers l'espace mémoire, leadership et l'allocation. Donc, le cas, c'est l'allocation dynamique en langue C, à travers Malo. On a traité de maintenant le traitement de l'eau. Avant ça, quand on a une vérification, quand je vois ce que je fais, là, on a l'espace mémoire, les cafés. اللي كافي باش يسبوكي لينا دوك لي 40 اوكتي سيبوزا مثلا ما لقاش 40 اوكتي مالوك ما غاديش تقرب ليك لادريس ما تردلكش ديك 0C22 اللي هي لادريس ديال لاسباس ميمور ما ترد ليك نول وفي داك لو كا قلنا غادي اغيتيو البروغرام دونك كيفاش دونك شنو هي ما لقاتش ليك البلاصه صافي ديك بي غادي تكون تافكتات ليها لا فالور نول Le Maloc n'a pas trouvé 40 octets de livre. Ou, avec le cas, XP égale à nul, on affiche le message comme quoi c'est une erreur mémoire, donc erreur, ou erreur mémoire, anti slash n. On dit le exit. On a dit le exit, on a dit le programme qui est en même temps, on a dit le programme qui est en même temps, on a dit troisièmement, quand il y a le traitement. Traitement, ça peut être n'importe quoi. Alors, ça peut être une fois de le cas, on va afficher. On va dire, on va afficher
ديال الكونتوني ديال الطابلو. وبيان سور افون ما نافيشيو خصنا نديرو لا ليكتور، دونك نديرو برينت اف كوني لي زيليمون دو طابلو ونسكانيهم. لاحظوا هنا مزيان شنو غندير باش نسكاني، راه اكزاكتومون بحال داكشي ديال لي طابلو. فور ان تي ايكال ا زيرو غندير اون بوكل كي فوا سو ريبيتي ان فوا، هاد لا تاي دي طابلو ديالنا سي ان. علاش؟ حيت جات من هنا ان فوا سايز اوف انت. دونك اون ريزيرفي ان اسباس كابابل دابريتي ان انت، و ا شاك ايتيراسيون غادي نسكاني بورسنتاج دي و غنعطيه لادريس ديال بي دو اي. يعني شفنا في الحصة اللي فاتت ان بوانتور، راه الاصل هو لي بوانتور ماشي هما لي طابلو. Pour accéder, donc pour accéder à la case numéro i à partir d'un point à partir d'un pointeur, on peut dire p entre crochets. Il a pris l'adresse d'IA là, la case dite e-commerce, qui fait que tu fais les tableaux. Donc, elle n'est soit Hadi, soit on peut dire que la syntaxe des pointeurs, il y a p plus. On va chercher un p plus, équivalent. Donc, on peut dire que la syntaxe des tableaux, c'est que tu fais là. و اللي بلو سامبل ما تدخلش بزاف بها الاخرى فاتولي قوت لي زيتوال و سافا دوني دي بروبليم. دابا ملي غادي نساليو لا سيزي ديال لي زيليمون غادي نافيشيهم. دونك فواسي لو طابلو دو بوان بوان تي سلاش ان اون بوكل فور حال ديال السكان نديروها ديال برينت. هنا نحيدو لادريس حيت بغينا لو كونتوني بي دو اي على فان نديرو غوتوغ على لاني بنتاف اوكي سلاش ان. دونك درنا لا لوكاسيون، درنا الفيريفيكاسيون، درنا لو تريتمون ديالنا، ومني غنساليو غنديرو لا ليبيغاسيون. باش كنليبيغيو كنا شفنا بان la libération qu'on dit au free, qu'on s'appelle la fonction free, ou qu'on appelle la location. Donc le retour de la location, où est-ce qu'il est stocké free. Donc c'est l'adresse de l'espace mémoire à l'ouvre. Donc je ne sais pas, c'est l'adresse de l'blasa, la mémoire qui fait l'espace d'yel. Mais quand tu as dit que l'blasa, ça fait rendre les informations qui amènent, mais c'est un petit moment où il y a ou c'est obligatoire. D'abord, il y a un maloc, تستعمل الفري. دونك لو نومبر دو مالوك اللي عندك في البروغرام هو لو نومبر دو فري اللي يكون عندك، سي سيمتريك. دونك كيما غتستعمل مالوك او لا كالوك او لا مالوك او لا كالوك لو ميم نومبر خصو يكون عندك ديال الفري من بعد اكزيكوتيو هادشي بو فواغ كومون سا سو كو سافا دوني. اول حاجة اون فا دوني لا تاي دو طابلو، مثلا نعطيوه اون تاي صغيرة 5. دابا نعطيو لي زيليمون ديال لو طابلو، كنا ندير لي زونتي سلاش ان تما باش ما يجينيش داكشي ملاصق. مثلا نعطي جوج خمسة ستة تسعود عشرة. دونك هنا غادي يعطيك يأفيشيك لو طابلو، فواسي لو طابلو دو سانك سيس نوف ديس سا مارش سون زيغور سون غيان. دونك هادي سي كوم سا كون رياليز لا لوكاسيون ديناميك ديال ان طابلو، كونتخيغمون على شحال هادي فين كنا كنديفينيو واحد لا كونستونت و وكنا كنضيعوا بزاف ديال الاسباس ميموار اللي هو كون تيم ان بوتي تو دي با داكور. كاينين دي كيسيون هاد العام؟ اوكي نكمل. جو في ديفينيغ فيت في كالوك و غيالوك ولا اش كيصلاحو. بالنسبة لكالوك راه عندها لو ميم لو ميم رول كو مالوك، كدير نفس الحاجة. غير هي كدير دان كوتي كتعطيها السايز، دان كوتي كتعطيها السايز و لوطخ لينك، عندها جوج ديال لي زارغيومون. الوغ كو في مالوك كنا كنعطيوها السايز مضروب في لينك نيشان، هي كتفرقهم. دونك شنو هو السايز مثلا في ليكزومبل ديالنا؟ هو ديك سايز اوف انت، هو ديك 4 اوكتي. هذا هو بحال قلتي
l'espace unitaire, la taille unitaire, inch ou hedge healthy, ou size of inch. Il y a des choses qui sont. Après, tu as la taille, qui est n. Donc, maintenant, n est 10. Ou la taille unitaire est 4. Donc, 4 fois 10 est 40. هنا لا كتكتب ليه هنا سايز اوف انت بوحديتها وكتعطيه هنا ان بوحديتها دونك كتفرقهم و الى جيت نديرها هنا راه غندير بحال هكا بي غوسوا كالوك كتعطيه سايز اوف انت كافيول ان خلينا نتأكد فيت فيه واش هو هذاك لا نورمالمون سي سا فوالا هو هذاك دونك السايز هو الاول ابخي كتعطيه جو بونس سي اون ملتيبليكاسيون سي با غراف تقدر دير اي واحد في كاع لي دو كا غادي تخدم نجرب سايز اوف انش انا نعطيه ان دونك هنا غادي نخدمو بكالوك وماشي بمالوك الفرق عاوتاني هو ان مالوك غادي تعطيك واحد لاسباس نو انيسياليزي مثلا الا خديتي 4 ديال 1 2 3 4 الا خديتي مثلا 5 ديال لي كاز انت لي لو توتال ديالهم هو 20 اوكتي 5 في 4 هنا ما تعرفش شنو هي لا فالور اللي كاينه هنا الكونتوني الي ني با ديفيني alors que كالوك لا كتينيتيزي كلشي ب 0 يكون عندك 0 في لا تاي انيسيال يكون عندك 0 هذا هو الفرق دونك كنفرقوا لي زارغومون و كالوك كتينيسياليزي مع لوك لا هذه هي لا ديفيرونس مي بجوجهم خدامين تخدم باي واحد فيهم هنا نخدموا كالوك بو فيريفي نفس الحاجه لي زيتاب ما غاديش يتبدلوا Donc il a exécuté ce chi, la taille en a fait comme ça, on a fait d'autres éléments. Voilà, donc nage, on sera 20, 20, 25, 25. Donc on gagne les éléments du tableau, on va faire le nom de Kaloc. Realoc, l'utilité d'Yalha, il y a. C'est pour modifier un espace. Un espace alloué. Donc, tu as déjà alloué l'espace soit de malloc, soit de caloc, ou quand tu as un problème, soit kbir bzaf, soit sghar bzaf, ou bouti tibdlo. Et que ça, le pointeur qui fait le return de malloc, yani le pointeur qui pointe vers l'espace qui est alloué, maintenant que le cas de NWP, il va recevoir realloc ou quand tu as la nouvelle taille. Realloc. Un premier argument, bien sûr, tu as P, donc 900, bouti tibdlo. ماشي ضروري دير باتش تقدر دير واحد البوانتور اخر ولكن هنا خصك دير البوان خصك دير هذاك البوانتور لي ديجا الوي يعني اللي فيه لاسباس ديالك ديجا الوي باش يبدلو ويقدر يحطو في بلاصه اخرى مي كنت بغيتي تموديفي هو غتعطيه لو ميم بوانتور يعني غتبقى في نفس البلاصه ولكن تبدل ديك البلاصه هنا كتعطيه لا نوفيل تايب بحال اللي كتعطيها المالوك مثلا كنتي بالاول باغي 5 د الانش دابا وليتي باغي 7 دير 7 فوا سايز اوف انش أو لا لا فاريابل أو لا لا فاريابل بغيتي سايز اوف مثال بغيتي تعمر جوج ديال لي طابلو دونك نرجعو للمالوك نرجعو للمالوك ونزيدو واحد السطر في غيالوك صافي يكون في نشوف نمشي D'accord, on s'en a fait dans l'ensemble en même temps. D'accord. On va donner la taille du tableau, on a des anti-slash L. On alloue dynamiquement, on dirait la vérification, on dirait le traitement, on donne les éléments du tableau, voici le tableau, etc. هنا غادي نعاود نخدم بالطابلو اللي يكون عنده اون تايم مثلا شالفه ديك الساعه نعطيه ندير ان غوسوا ان سور دو ان غوسوا ان سور دو نقسم الطابلو ديالي على جوج
ou on a les mêmes états. Pour ça, P, réalloc, on a P ou bien sûr P, donc nous sommes là, ou N. Working N, a sides of le type on a le même traitement, donc donner les éléments du tableau, donc traitement ferme les charts. La première partie, elle dit qu'on a un N, ou dès qu'il y a un accès à la juge, on a un 2 la deuxième partie. On exécute ici pour voir. Donner la taille du tableau. Mettre un stop. Donner les éléments du tableau. Voici le tableau. Donc, on a un chnoka. On a N, la RAM, ou la valeur liée au stop. Ou chnoka. P, on crée le pointeur P. Il va pointer les nains vers l'espace mémoire de longueur 6. Qui peut fabriquer des int. Ça veut dire la taille de la case fait 4 octets. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Donc, la case fait 4 octets comme ça. Je vais faire ça. On a une cliche, on a ça, mais la case c'est 4 octets. Ou le contenu de la case, là, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Là, je vais le tableau d'y à travers Malloc. Ensuite, Galilée a donné les éléments du tableau après avoir divisé le tableau d'Eli par deux. Donc, on peut replacer les éléments. 21, 3, 45. Voici le tableau. On a parcouru le tableau d'Eli kernel, replacer les éléments ou numéro 21, ou 3 ou 45. Là, bien sûr, je n'ai pas fait le start de Realloc. La partie du tableau supprimée, plutôt la partie d'une charge. Voilà, comme ça. On peut narrer 1, 2, 3, nous là. On fait la seconde partie, on fait 1, 2, 3, on a la chambre 21, 3, 45. 21, 3, 45. Et il y a la deuxième partie de Brealloc. Donc en gros, on a les fonctions, les fonctions, l'allocation dynamique. D'accord? Il y a quelqu'un qui a pensé à Finzi? Quelqu'un qui a des questions? Bon, c'est bon. باش نحطو نقدو وي دابا نهضرو على طابلو 2 دي طابلو 2 دي ليدي ديال لي طابلو 2 دي هو انك كديكلاري واحد لو طابلو او ان ديمونسيون لي الكونتوني ديالو دي بوينتر دونك هنا عندك دي بوينتر عندك واحد لو بوينتر بي 1 supposons un tableau SMEOP, donc un pointeur, le contenu du loop, c'est des pointeurs, SMEOM pour matrice, P1, P2, P3, P4, un tableau des les pointeurs. D'abord, tout l'élément de le tableau qui pointait vers un tableau. Tableau aide. Donc, voilà que tout la كل اليمون ديالنا داير بحال هكا كل اليمون ديال كل عندنا بزاف ديال عندنا طابلو ديال هاد لي بي بحال هكا ودابا داك بي هو اللي كي بوينتي فيغ ان طابلو مثلا 0 1 2 5 11 حتى 25 هذا هو اللي كي بوينتي هو اللي كي بوينتي لهاد الطابلو هذا لا ميم شوز هنا لا ميم شوز هنا لا ميم شوز هنا ماشي ضروري يكونوا بيان سيغ ملاصقين في لا ميموار ولا شي حاجة نشوف واش نختار
Voilà, on a fait deux points. Alors, on a un, deux, trois, quatre, cinq. Donc, on a fait ça par là. C'est le principe d'un tableau 2D. Ou, pour ce dire, on va créer juste les fonctions. Donc, la première fonction, on va dire la réservation du tableau. Ou la deuxième fonction, on va dire la libération du tableau. La libération du tableau, on va dire free. Libération du tableau. Oui. Donc, pour être libéré, c'est pas aussi simple. En fait, plusieurs pointeurs qui radient à domaine. L'idée, bien sûr, il y a un autre l'étape de malloc, à dire à la boucle fort, il y a des out, ou quelle étape, on va réserver une ligne. Donc, une ligne, il y a que réserver une case de tableau l'oulène. Bien sûr, à ouel haja, dire le tableau vertical qui est comme halaka. Après, on doit jouer le pointeur fait, on a initialisé l'espace d'air. On chauffe qui fâche, le fichier là. On crée des tableaux de dynamique. Includez les deux bibliothèques, stdio.h ou stdlib.h. Le pointeur d'Yana. Donc, un tableau de T qui fait maintenant c'est un tableau des pointeurs. Donc, je vais pointer un vers un tableau des pointeurs. Donc, c'est le M d'Yali. Je vais pointer l'air. Donc, je vais dire le type. Pour le pointeur, je vais dire le type d'Yali pointer l'air, donc les éléments du tableau. Donc, supposons un tableau des int. Qui veut dire le tableau des int? Puisque le dachel a des int, je vais dire int, étoile, p. Donc, quand on crée le pointeur, il y a des choses qui sont de malloc. Donc, le return de malloc, dès que p reçoit malloc chez Haja, quand on crée, donc, je vous dis que c'est le dachel, quand on dit étoile, quand on met le pointeur d'Yann. Dès que c'est le dachel, pas de le cas d'Yann, c'est des pointeurs. Donc, je n'ai pas le type d'Yann, le type d'Yann, déjà int étoile. عاد نزيدو لطوال ديالنا حنا مثلا نسميوها ان دونك بحال هكا جوج ديال لي زيتوال طابلو دو ديمونسيون دو زيتوال دونك عقلو على كاع نتوما بحال هكا مي لا ميثود هي اللي كنشوفو الكونتون ديال الطابلو و كنزيدو عليها اطوال دونك لو تيب ديال لي زيليمون ديالنا هما دي بوينتور دونك دير انت اطوال ديال دوك لي بوينتور وتزيد اطوال اخرى ديالو هو فاش كي بوينتي فيغ ان طابلو دو بوينتور هذه هي Donc la première chose, on va créer le tableau DL, l'élément plutôt, le pointeur DL, qui pointe vers des pointeurs, un tableau de pointeurs. Ensuite, on a fait N et M, les deux tailles DL, tableau DL dynamique. On va scanner N ou M, donc printf, données N et M, deux points entiers fois N. Après, on scanne, donc scanf. On scanne, on a fait le pourcentage d, l'adresse de n et l'adresse de m. Pour la réservation dynamique. Donc la réservation dynamique, on a une fonction, on a fait après avoir rédigé le code. Donc on se met où bien sûr, on a la fonction, le pointeur int étoile étoile. Donc, l'objectif est que M est un pointeur vers l'espace 2T, donc un tableau 2T, qui est un mobile. On se met à int étoile étoile réservation. Réservation, on va réserver tableau 2T. Réserver tableau 2T. En argument, on va dire qu'il faut bien sûr N ou M, qui est à l'affichage.
Ensuite, il y a l'allocation. Donc, on crée la variable étoile, étoile, grand M. Il y a la réservation de l'air. Et maintenant, on a une return neo. On return neo après le main. Ou M. Grand M bien dit le main, il y a des tchakhda. On va recevoir table 2D. Là, un M. أو نقدو نعطيوه نقدو نباسيو ليه زعما في لي زارغيومون نعطيوه انت اتوال اتوال فونتين باش نخدمو بلو ميم ان مي لي دو سون فالاب دو سون نخدمو هكا سون نخدمو بوتر فاسون انا نشرح لكم كيفاش البلان ديال هادي سيب الكود كامل عاد نقدر فريمون نهضر دونك اصبروا معانا ام اول حاجه اون فا كري لو طابلو فيرتيكال اللي هو هذا il fait les pointeurs, il y a un tableau des de pointeurs. Un simple malloc, c'est un tableau de longueur, donc le nombre de lignes il y en a ou n, ou le nombre de colonnes ou m. Donc la rendez-vous length, donc il y a n, multiplié par size of le contenu. Donc, le contenu il y en a, c'est des pointeurs, des pointeurs le type de moins une étoile. Rappelez-vous que j'essaie de réserver un espace pour stocker des pointeurs. Donc, on a n pointeurs, donc c'est n fois la taille de chaque pointeur. La taille de chaque pointeur, c'est size of int étoile. Et tu l'as dit. On a la première étape, ça fait. L'endroit, elle est bleu jaune, c'est dès que je l'ai réservé. Donc, réservé, tu as. D'abord, on a tous les pointeurs, on a toutes les cases. Toutes les cases, là, on a tous les blancs, il y a une exacte. Tu pointes les vers un tableau. La taille de l'OM. L'idée est de faire la boucle fort et de parcourir le tableau de l'OM. Donc, on parcourir le tableau. Une forte aide. Donc, pour int i égale à 0, i a sera n. On est en train de parcourir les lignes. On saute au même start. Et m de i. Additionnel les pointeurs. M de i, c'est la case qui pointait les A. Donc M qui pointait la première case. M de i, c'est la IM case. Le half tableau. M de i, là, maintenant M de 0, il y a M de 0. Il y a M de 1. Il y a M de 2, etc. etc. Et nous allons regarder les cases. Donc, nous allons voir le contenu. Le contenu, c'est un pointeur, un M de IRA, un pointeur. Et d'abord, on déroule le malloc. Le malloc, il est le double à la ligne. Le malloc. Aujourd'hui, le même principe. Quand je vois que notre tableau, c'est des int, ou la longueur d'IRA. Donc, on déroule la multiplication de les deux choses. Donc, c'est malloc, size of int, multiplié par M. Donc, pour l'aspect, كان ريزيرفيو ليه واحد لاسباس عاوتاني لي طول ديالو لي طول ديالو هو ام وكل كاس عندها لا كاباسيتي تابغيتي ان انش دونك هي يا فوالا دونك كنا خلينا في ريزيرفينا لاسباس ميموار بالنسبه لكل لين دونك كل لين سي ان بوينتور كل اليمون ديال لين سي ان بوينتور وكل بوينت كل pointeur à l'espace de l'air. Le tableau comme il dit là. Une chose que nous avons fait, c'est à chaque fois qu'on vérifie si la location de notre binage ou pas. L'élément, le pointeur qui abrite l'adresse de l'espace alloué, il est nul ou pas. Donc, if m nul, on dit return nul. Return non. La même chose, là. If m de i égale à nul, return null. On va chaque fois. À la fin, return m. M va recevoir dès que je l'ai réservé table 2. On est avec l'espace mémoire comme décrit.
La meilleure solution, tu peux utiliser le trailer vraiment comme ça, un tableau de pointeurs. Chaque pointeur, c'est un tableau et qui pointe le tableau. Au final, c'est donc les tableaux les kinin et vous me les recréez ou les la matrice. Hein. Ou ensuite, on a la fonction à délina fouille. Donc, les libérer l'espace mémoire à l'eau. سهلا وان ديالو انك تعطيها اون اونتري لادريس ديال داكشي اللي ريزيرفيتي فيه بيان سور لو كا ديالنا راه هي ام دونك فويد ليبيري فويد ليبيري انت اتوال اتوال غون تيم سيفي دو لو باسي لو نومبر دو لين ابخي غادوز على كل لين وغادي تفريها دونك غادوز على كل ام دو اي وتفري داك الام دو اي Grand M, c'est pas la peine de, c'est pas la peine de, ben, un actuel, l'industrie M, 2, à la fin, tu es grand M. Grand M. رغم انك تكون في تي شاك لي ممكن لك تشري غون تيم اللي بغيت نقول ممكن لك تشري غون تيم من الاول الا ما في تي شاك لين عندك دي بوينتور كي بوينت يعني عندك واحد لا ليزون يمكن لك حتى تحيد هاد لي ليزون كاملين عاد تحيد لا ليزون كبيره اللي هي هادي دونك كي بوينت فيغ هاد الطابلو دونك نحيدو لي بوتيت ليزون كوم سا ابخي نقدو نحيدو هاد لا ليزون هادي ونسبريمو هادشي كامل هادشي اللي تيوقع هنا كدير العكس دونك كدير العكس ديال داكشي اللي بالعقل الا في الاول اول حاجه درنا هو الطابلو الفيرتيكال بهاد المالوك الاولى ابخي عاد درنا واحد لابو في الفور وغيزيرفينا كل لاسباس لكل لين هنا لا كندوزو كل لين وكنفريوها عاد ا لا فان كنفريو الطابلو الفيرتيكال اللي فيه لي بوانتور لو طابلو دي بوانتور ليدي جينيرال ديال هادي سي ان طابلو دو بوانتور طابلو دو بوانتور هي ليدي دي HMBA qui peut blender le tableau 2. On va créer le tableau 2D, on affiche, on se met dans le tableau 1D. Donc, données N et M, on va appeler donc on va location, allocation. Ensuite, انا نقول ليه يدخل لي لي زاليمون ديال ان ديال لي لين ولي كولون ديك الساعه غنخدم بحال في ان طابلو عادي الاف دوني لي زاليمون دو لا ماتريكس لو بوان هنا ندير اونتي سلاش ان ايرال سبان ابخي غندير واحد لي دو بوكل فور اللي كنعرفهم لي طابلو دو دي في اسامي ان plus plus for in j égale à 0 j sera même m j plus plus nous attendons pour le savoir non on est au scan f on va ajouter virgule grand m i j l'adresse bien sûr l'adresse là on verra peut-être que là les accolades fait une question là donc instruction là moral pour tu peux mettre des accolades ou la if ou la while à dire à maroc là on va dire donc la lecture des différents éléments ensuite on va l'affichage Donc l'affichage à la nouvelle page, on implore scanf pointer. Là, on dit voici les éléments. Voici les éléments de la matrice. On a des pointer. Maintenant, si je les accolade à la fin de chaque ligne, c'est un jobster. On a des accolades. La fin de chaque ligne, sinon on va aussi faire donc une erreur. Pointer. Donc, il s'agit. Donc, là, je me suis dit que je les accolades moyennes. Là, moi, je vais me dire une fois de le faire parce que je me bloque.
هكا ممكن ما نديرش لي زاكور سي با غراف حيت على فان دو شاك لين في المنزل على لافيج ديال شي لين نرجع للستار بيان سور هنا نحيد لادريس ونخدم غير بهذا اونسويت نعيط على ليبيري ليبيري اسباس حيت ليبيري نيشان نعطيها ام و ان تمام دونك الى سي تو فا بيان راه هادشي يخدم ليا مزيان donner n et m, on atteint une matrice 3 par 3. Et les éléments de la matrice, on atteint 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Voici les éléments de la matrice, donc 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ou voilà, donc c'est bon pour, ça marche. Ça marche bien pour les tableaux de T. On atteint comment le code, je vais le passer. Il y a maintenant des questions, là, c'est bon, c'est le fait ça, là.